Croeso cynnes iawn i chi gyd, i bawb sy'n ymuno â ni, a hynny ar ddydd Nadolig. Ga i ddymuno tangnefedd a, a llawenydd yr ŵyl i chi gyd. A, a very warm welcome to all of you who are joining us on this, a very special day, of course, in our calendar as a church and as Christians on Christmas Day. And may I wish you all a very peaceful, blessed and, and joyful Christmas, although very different to the Christmas Day planned and, and expected by us all, I'm sure. Well, we start as usual with a, with a brief word of prayer in Welsh to begin with, followed by English. Felly, cydweddiwn, let us all pray. Duw a thad ein harglwydd Iesu, Molwn di am bopeth sydd gennym i'w ddathlu ar ddydd Nadolig. Er bod pethau'n wahanol iawn i bawb eleni, mae neges y Nadolig yn aros yr un, yn ddi-gyfnewid o flwyddyn i flwyddyn. Helpa ni nawr i gadw Iesu a gwir ystyr y Nadolig yng nghanol ein bywydau heddiw ac am byth. God, our and our Father of, of Lord Jesus, we praise you for what we have to rejoice in at Christmas. Although things are very different for us all this year, the message of Christmas remains the same, unaltered from year to year. Help us now to keep Jesus and the true meaning of Christmas at the center of our lives today and forever. Gofynnwn hyn oll yn ei enw glân a sanctaidd ef. Amen. Wel, y cwestiwn sy'n cael ei holi'n fynych yn arwain at y dydd arbennig hwn yw ydych chi'n barod am Nadolig? Are you ready for Christmas? That's the question we've all heard and probably asked as well. Uh, asked others in the lead up to this special day. And I suppose what's really being asked is, have you finished your Christmas shopping? Have you sent all your Christmas cards? Have you ordered the turkey? Have you got enough veg in? Are you ready for Christmas? A weithiau, wrth gwrs, mae'r Nadolig yn gallu troi yn adeg stressful iawn o'r flwyddyn. Ac o'r herwydd, i ni'n tueddu o anghofio am wir ystyr a'r rheswm y dathlu hefyd. Of course, when I ask the question today, are you ready for Christmas? I'm, I'm asking about more than your worldly preparations. I'm asking about your attitude. Because every now and again I hear some people say, I just can't seem to get into the Christmas spirit. Perhaps you've said it too, especially this year, as things as they are. A chyda hynny mewn golwg, gadewch i ni feddwl am ychydig heddiw am wir ystyr a neges y Nadolig unwaith eto. Christmas says to us all that God became a human being. God expressed his love by living amongst us, by walking with us and talking with us. That's what Christmas really means. But what are the right attitudes we ought to have in order that Christmas can really happen in, in our lives and in our homes? A dwi am dynnu'ch sylw chi am ychydig y bore yma i'r stori'r Nadolig fel ei chyfnodwyd hi yn Efengyl Matthew. And here are the familiar words from the beginning of Matthew's Gospel, chapter 1, verses 18 to 25. If you wish to follow in the English, I'll be reading uh, in Welsh and from the old uh, William Morgan translation, as I feel especially the Christmas narratives have have so much more beauty and meaning in the version I heard and learnt as a child. And here, here it is, the first uh, chapter of Matthew, verses 18 to 25. A genedigaeth yr Iesu Grist oedd fel hyn. Wedi dyweddio Mair a'i fam ef a Joseph, cyn ei dyfod hwy ynghyd, hi a gafwyd yn feichiog o'r ysbryd glân. A Joseph ei gŵr hi Gan ei fod yn gyfiawn a heb chwennych ei gwneuthur hi yn esiampl, a ewyllysiodd ei rhoi hi ymaith yn ddirgel. Ac efe yn meddwl y pethau hyn, wele angel yr Arglwydd a ymddangosodd iddo mewn breuddwyd, gan ddywedyd, Joseph, mab Dafydd, nac ofna gymryd Mair dy wraig, Oblegid yr hyn a gynhedlwyd ynddi sydd o'r Ysbryd Glân. A hi a esgor ar fab, a thi a elwi a'i enw ef Iesu. Oblegid efe a wared ei bobl oddi wrth eu pechodau. A hyn oll a wnaethpwyd fel y cyflawnid yr hyn a ddywedwyd gan yr Arglwydd trwy'r proffwyd, gan ddywedyd, Wele, morwyn a fydd feichiog, ac a esgor ar fab, A hwy a alwant a'i enw ef Emmanuel. Yr hyn o'i gyfieithu yw Duw gyda ni. You know, I'm very fond of Joseph. I like the character Joseph, Jesus' father, very much. He's not in the spotlight for very long, and we don't know much about his life either. But Joseph himself can teach us a lot about attitudes, attitudes that can make Christmas real in our lives too. And I'd like to take a look at Christmas through his eyes for a short while today. Yn gyntaf, roedd e'n derbyn ewyllys Duw beth bynnag y bo. Firstly, he accepts God's will, whatever it may be. Joseph teaches us be ready to accept God's will, whatever it is. He was open to the will and guidance of God. Rhowch eich hunan yn ei sefyllfa fe am eiliad heddiw. I'm sure Joseph had thought that his life was very well planned out. I thought his impending marriage to Mary would go ahead without much fuss and trouble. They'd return and settle down in Nazareth. He'd continue in his carpentry business and they'd all live happily ever after, as the saying goes. Ond dychmygwch y sefyllfa pan ddaeth Mair ato a ddweud ei bod hi'n disgwyl babi, ei bod hi'n feichiog. Now, the news that Mary was pregnant must have hit him for six, I'm sure. He knew that the child wasn't his. And so the only conclusion he could reach was that Mary had been unfaithful to him. She'd broken that special bond that existed between them. Ac yn ôl y gyfraith ar y pryd, wrth gwrs, dylai Mair cael ei llabyddio i farwolaeth. Ond roedd Joseph yn ei charu'n gymaint. Penderfynodd i ysgaru iddi yn dawel fach, yn rhoi hi ymaith yn ddirgel, fel mae'n dweud. Now, Joseph was evidently a man of faith. But sometimes it's hard to live by faith because if God always does what we expect him to do, then maybe it's easy to have faith. But when God doesn't do what we expect him to do, then it becomes hard. Roedd Joseph yn ymddiried yn Nuw er wy'n siŵr roedd ganddo fe gymaint o gwestiynau amheuon ac ofnau. And don't we find ourselves in much the same position as Joseph? Christmas comes proclaiming a time of peace, but there's so much conflict in the world. Christmas comes as a time of joy, but there is so much sadness in people's lives. Christmas comes as a time of love, but there is so much hatred in our society and in our world. Efallai bod ni gyd yn holi fel Joseph weithiau, sut gall hyn fod? Ond fel Joseph gallwn ganfod hefyd y llef ddistaw fain yn dweud ymddirieda ynof fi. God's ways are not always our ways. His thoughts are higher than our thoughts. And we may never understand everything that God is doing this side of heaven. But God says, "Trust me and it will all work out." Ysgrifennodd Paul at yr eglwys yn Rhufain fel hyn: "We know that in all things God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose." Christmas happened in Joseph's experience because he trusted God. And we need to learn to trust God as well. Ac yn ail, gallwn ddysgu sut i ofalu am eraill oddi wrth Joseph. We can learn, in the second place, how to care for others from Joseph's example. Joseph's role in the Christmas story was a very simple yet important one. And that's the way we often portray him in our nativity plays. We have the angelic Mary, the excited shepherds, the wise men with their gifts of gold, frankincense and myrrh. Ac yna, ar yr ymylon fel petai, Joseph. Joseph yn sefyll yn dawel, ond yn ofalgar iawn. His isn't a starring role, but his part is so important. His job is simply this: take care of Mary and the baby Jesus. Joseph had the important role of caring for the needs of others. Daw'r Nadolig unwaith y flwyddyn a rhywsut na'i gilydd, i ni'n fwy ymwybodol o anghenion eraill ar yr adeg yma o'r flwyddyn. But very often at Christmas time as well, there's so much that needs to be done in our own lives and experience that we often find ourselves concentrating on our Christmas, our own Christmas only. Still, we try and consider the needs of others, of course. Perhaps the finest descriptive title that can be given to any church at Christmas and every other time of the year, come to that, is this: a church that really cares. Fe ddaeth y Nadolig am fod Joseph yn ofalu am Mair a'r baban Iesu. Christmas will also come for us when we learn to care about others as well, just as Joseph did. Ac yn olaf, gallwn ddysgu oddi wrth Joseph i roi beth bynnag sydd gennym i'w roi. Christmas came to Joseph because he gave. He gave whatever he had to give. He didn't know, obviously, that after Jesus was born that he would have to take Mary and the baby into Egypt. He didn't know that he and his new family would be separated from their hometown and his other loved ones for a long period of time. He didn't know of all the demands that would be made on his time and effort and on the little money and income that he had. Ond beth bynnag ofynnodd Dduw ganddo ac oddi wrtho, fe rhoddodd yn rhad a heb rwgnach. And isn't that what Christmas is all about? When God gave all he had, gave himself to the world, Christmas happened. There's nothing wrong with giving gifts, of course. We all like to receive and to give. But the greatest gift of all is the gift of love, the gift of our time and care and love for others. Rwy'n hoff iawn o garol Christina Rossetti, "In the Bleak Midwinter", sydd wedi chyfieithu mor gelfydd i'r Gymraeg gan Simon B. Jones, "Ganol Gaeaf Noethlwm". A'r pennill olaf hwnnw sy'n sôn fel hyn: "Beth a roddaf iddo?" What can I give him, poor as I am? If I were a shepherd, I would bring a lamb. If I were a wise man, I would play my part. Yet what I can, I give him, give my heart. Mae'n gryfach o lawer yn y Gymraeg, mae'n sôn am fy mywyd oll. My entire life. Ydych chi'n barod am y Nadolig eleni? Are you ready for Christmas? Yn sicr, bydd y Nadolig yn wahanol iawn i'r arferol eleni. But I hope that you are ready in attitude. I hope that you are ready for the real spirit of Christmas to come. Because if you're ready for that, it will happen. It will happen in the greatest of ways. Mae Iesu Grist yn sefyll o'n blaen i gyd y bore yma, unwaith eto. Yn ein gwahodd ni i wneud un o'r penderfyniadau pwysicaf ynglyn â'n bywydau ac ynglyn â thragwyddoldeb hefyd. He says to us all this morning, "I have given my all for you. Will you give your all for me?" A hynny er gogoniant i'w enw. Amen.